Նախ պէտք է վերածնինք իբր հայեր եւ սորվինք հայկականութիւնը։ Մենք մէկ հաւատք պէտք է ունենանք՝ հայկականութիւն։ Շատ լաւ։ Ոչ քրիստոնեայ, ոչ մահմետական, ոչ բուդդիստ, հայը փնտռտուքի մէջ է։ Ասում է՝ քրիստոնեայ եղայ ես, քանի որ մայրս, հայրս քրիստոնեայ էին։ Հանկարծակի մէկը մահմետական կը դառնայ, օ, դաւաճան է։ Բուդդիստ կը դառնան հայերը, ինչո՞ւ, քանի որ ոչ քրիստոնէութեան մէջը, ոչ մահմետականութեան մէջը հոգեկան բաւարարութիւն ունին։ Ըսած ասիկա է, մենք եթէ հայ ենք, մեր հաւատքը պէտք է ըլլայ հայկականութիւն։ Հայերը լուրջ խնդիր ունին իրենց թերութիւններուն վրայ խնդալու։ Այսինքն մարդ պէտք է քու պատմածը թերութիւն մըն է։ Ընդհակառակը կը ջղայնանան։ Այո, գիտես ինչու։ Ինչո՞ւ կ'ըսես կոր ատանկ, մի ըսեր ատանկ։ Այո, քանի որ ինքը նրանով իր մասին չէ մտածած, ինքը մտածում է, որ դիմացինը իր մասին ինչ պիտի մտածէ։ Հա, ինքը հասկցայ։ Yeah, exactly։ Ուրիշները ինչ կը խորհին ինձի վրայ։ Այո։ Ինքը դու ուզես իր աչքը հանել։ Հոս Հայաստանի մէջ շատ աւելի կայ, որ ով է կայացող մարդը, չէ՞։ Կայացած։ Կայացած մարդը։ Կացայի պէս բառ մըն է, կայացած։ Մի մոռնար, մի մոռնար, ես արաբական դպրոց գացած եմ ես։ Այո, գիտեմ, մէջը սորված ես։ Հայերէնս ինքնուս է։ Հինգերորդ դասէն։ Դիկուենիէն կու գայ։ Չէ, Հրեշտաբեթէն, չէ, աւելի Ամերիկայէն կու գայ։ Ամերիկայէն կու գայ հայերէնը։ Հոն լեզուդ բացուեցաւ։ Ոչ չէ բացուեց։ Լեզուն իմ մանկիկի։ Ես իրեն պէս հայերէն կը խօսիմ, կը խօսէի։ Okay, եւ նոյնիսկ 19 տարեկանից Glendale College-ի մէջ աս նիւթերի մասին որ կը խօսիմ, մտահոգութիւններս, ատչափ լաւ հայերէն չէի խօսում։ Բառապաշարը, այսինքն, հետո զարգացաւ։ Այո, ինչու՞, քանի որ ես ընտրեցի այդ մէկը։ Իմ մայրս, հայրս հայ են։ Ես հայ չեմ, մինչեւ որ ես ուզեմ հայ ըլլալ։ Դուն գտար հայութիւնդ։ Այո, բայց այսօր երկրագունդի 8 միլիոն հայերը որոնումների մէջ են։ Easy come, easy go կ'ըսեն մաքուր անգլերէնով։ Անոր համար այսօր խնդիր ունինք։ Մամաս, մայրիկս եւ հայրիկս հայ են, ուրեմն ես հայ եմ։ Ոչ։ Դուն ինչպէս քրիստոնեայ կը դառնաս։ Դուն ինքզինքդ պիտի գտնես, չէ՞։ Կը մկրտեն քեզի, չէ՞։ Կը վերածնիս իբր քրիստոնեայ, կը վերածնիս իբր ինչ որէն է։ Ինչու հայ ըլլալը առանց գիտելիքների, դուն քեզի ատ տիտղոսը կու տաս կոր։ Փաստաբան ըլլալու համար 5 տարի։ Իրաւունք չունիս դուն կոչուելու հայ, եւ մենք աս խնդիրը մոռնալով ենթադրեցինք, որ պատերազմին պատճառով սփիւռքահայերը նեղուեցան։ Սփիւռքահայերէն շատեր, որ քու ըսածդ ընէին, չէին նեղուեր պատերազմի պարտութենէն։ Մշակոյթը երկիր կը կառուցէ, քաղաքականութիւնը երկիր կը քանդէ։ Ահաւասիկ նոր բացատրութիւն մը տուի քեզի։ Մենք այսօր մշակոյթով մենք մեզի կը քանդենք կոր, քաղաքականութեամբ մենք մեզի կը քանդենք կոր, եւ շատ, ինչպէս որ կ'ըսեն, ամէն ինչ որ վեր պիտի ելլէ, վար պիտի իջնայ, չէ՞։ Աս ազգն ալ որ վեր ելած էր եւ հիմա արդէն վար կ'իջնայ կոր, գոյութիւն պիտի չի ունենայ։ Ես քեզի անցեալ անգամին ալ ըսի։ Երկրագունդին շատ սուրբ գրային բաներ կ'ըսես։ Այո, ես լուրջ մարդ եմ։ Թրքերէնով կ'ըսեմ, պեխամբերի պէս բաներ կը խօսիս կոր։ Չեմ գիտեր ինչու պէտք է թրքերէն բառը գործածէի։ Դե, այդ բառը մեր կոլորիտին մէջ, մեր կեանքին մէջ, ինչու կոլորիտ բառը կը գործ- ամէն ինչ զտարանէ անցնել։ Տունիդ մէջ եթէ ճերմակ պատ կայ, վրան սեւ ներկ մը եկած է, ի՞նչ կ'ընես։ Կը մաքրես։ Բարի լոյս։ Ես պիտի հարցնէի, եթէ դուք բանավէճ ունենաք, պարոն Հայկ, ո՞վ կը յաղթէ, Ստեփանի սուր լեզուն կամ Քեւի հիումըրը։ Սուր լեզուն, բայց մենք բանավէճ չենք կրնար ունենալ։ Ես բանավէճ կրնամ ունենալ Հայաստանի որեւէ մէկ զարգացած, քանի որ նայէ, Սփիւռքը Ֆորեսթ Լոն գացած է արդէն, Սփիւռքը վերջացած է, պիտի երթայ։ Եղբայր, 100 տարի առաջ, 300 տարի առաջ, 500 տարի առաջ Հնդկաստան, արեւելքի բոլոր այդ մեծ մշակութային եկեղեցիներով, կալուածներով, դպրոցներով կեդրոնները այսօր գոյութիւն չունին։ Լիբանանի հայութիւնը պիտի վերանայ Լիբանանէն։ Սուրիոյ հայութիւնը արդէն վերացաւ, կը վերանայ։ Ուզածին չափ թող հայհոյեն։ Ուզածին չափ թող հայհոյեն։ Թող ըլլան, ես ալ չեմ բանը, ես ինձի աւելի կը բացայայտէ, որ որչափ իմ ըսածը շիտակ է եւ իրենք տգէտ են։ Ողբերգութիւնը կայ։ Ես տարիներ առաջ ասեցի Լիբանանի լաւ օրերուն, ծախեցէք ամէն ինչ։ Լուծումը ի՞նչ է։ Լուծումը նախ պէտք է վերածնենք իբր հայեր եւ սորվինք հայկականութիւնը։ Մենք մէկ հաւատք պէտք է ունենանք՝ հայկականութիւն։ Շատ լաւ։ Ոչ քրիստոնեայ, ոչ մահմետական, ոչ բուդդիստ, հայը փնտռտուքի մէջ է։ Ասում է՝ քրիստոնեայ եղայ ես, քանի որ մայրս, հայրս քրիստոնեայ էին։ Հանկարծակի մէկը մահմետական կը դառնայ, օ, դաւաճան է։ բուդդիստ կը դառնան հայերը, ինչո՞ւ, քանի որ ոչ քրիստոնէութեան մէջը, ոչ մահմետականութեան մէջը հոգեկան բաւարարութիւն ունին։ Հինտու կը դառնան, չեմ գիտեր, այլ ուրիշ աղանդներ կը դառնան։ Աս վերջերս իսկապէս աւանակ հայեր կան, որ Յիսուսի անունով դերասանութիւններ կ'ընեն, որ Ամերիկայի այդ էվանջելիկներու նման հայերն ալ սկսած են, մարդը կը ցատկի, ոչխարի նման, կովի նման։ Կայ, հոս հիմա կայ, գիտես քո Մարիոթը կը մնան քո, evangelical Christian-ները։ Anyway, ըսած ասիկա է, մենք եթէ հայ ենք, մեր հաւատքը պէտք է ըլլայ հայկականութիւն։ Ի՞նչ է հայկականութիւնը։ Լեզու, մաքուր լեզու, եւ ոչ թէ ով որ մայրս առաւ եղաւ իմ հայրս հասկացողութեան մէջ։ Մշակոյթ, ի՞նչն է մեր մշակոյթը։ Այսօրուան մենք մշակոյթ չունինք։ Իսկ եթէ մենք ենթադրում ենք, որ 301 թուականէն մեր մշակոյթը դարձաւ քրիստիանութիւն, ատիկա ամենամեծ սխալն է։ Հենրիխ Մխիթարեանը մշակոյթ չէ մեզի համար։ Այցեքարտ չէ, օրինակ, Ստեփան։ Կամ Փիթեր Բալաքեանը, կամ Փիթերը անգլերէն կը գրէ, հայերէն չի։ Արտեմ Փաթափութեանը, Nobel Prize, կամ միւս հայը, անհատներ են, թրքահայը։ Անոնք անհատներ են, որ միջազգային բանին մէջը դեռ, բայց հայութեան ի՞նչ օգուտ ունին։ Կը յիշուի հայութիւնը։ He was born in Istanbul, he is Armenian. Այրած սրտի մխիթարանք։ Anyway, համաձայն ես հետը։ Եւ ի՞նչ է մեր լուծումը, ի՞նչ է այսօր։ Հայութեան ի՞նչ տեղատոմս ունիս։ Ասիկա անգլերէն ըսեմ, որ քեզի really բան ընեմ, տեղատոմսը ի՞նչ ըսել է։ Տեղատոմս, այսինքն, What do you see the solution for us to become better as For me, ամենէն կարեւորը մենք կորսուած ենք արդէն։ Մեր ընտանիքը վերջացած է։ Ես 50 տարեկան եմ, կորսուած է։ Մենք կեանք չենք կրնար փոխել։ Չենք կրնար, բայց ինչ կրնանք ընել, մենք մերին երեխաներուն ատ պզտիկէն կրնանք, հոնդեղէն կը սկսենք եւ անոնք 100 տարի վերջը կը փոխեն։ Մենք չենք կրնար փոխել։ Մենք միմիայն մերին հայութիւնը իրենց կու տանք, կ'ըսենք, որ կարեւոր է, կարեւոր է, կարեւոր է, հոստեղէն ասանկ կ'ընենք եւ անոնց կը սորվեցնենք։ Անոնք կը մեծնան, իրենց կը սորվեցնեն եւ երեխան, ինչպես որ քեզի ըսեմ, անցեալ օրը մէկը ինձի ըսաւ, ըսի որ, նայ ըսի, մարդը, բանը, lion, առիւծը, հա, առիւծը պէպէքէն մեծցուցած է, սիրած է, համբուրած է, բան ըրած է, առիւծը ասանկ է, ասանկ առիւծ մը կայ, կատուի պէս քովը կը նստի կոր, կը սիրէ կոր։ Okay, հիմա անիկա նորմալ են, նեին է, առիւծը կ'առնէ, մարդը կ'ուտէր, վերջացած էր։ Բայց լաւութիւն ցուցուց, պզտիկէն լաւութիւն ցուցուց եւ աշխարհը փոխեց առիւծին։ Նոյնը մենք հայութիւններնուս պէտք է ընենք։ Քիչ առաջ ես խօսքս չուժացուցի։ Եւ որ ըսիր, որ ինչու հայաստանցիներուն կը դպնաս կոր աւելի շատ։ Հայաստանի հպարտ քաղաքացին երկրագունդի մէջ կը ներկայացնէ հայը։ Լիբանանի հպարտ հայ քաղաքացին երկրագունդի վրայ հայը չի ներկայացներ։ Ուրեմն, երբ որ Հայաստանի մէջ հպարտ հայ քաղաքացին ինքը կ'աղաւաղուի, անգլերէնով հայերէն կը խօսի, ռուսերէնով հայերէն կը խօսէր, հիմա անգլերէնով է։ Վաղը երբ որ չինացիները դառնան երկրագունդի տէրը, առաջինը Հայաստանի հպարտ քաղաքացին է, որ չինարէն պիտի խօսի իբր հայերէն։ Եւ ատ է պատճառը, որ երկրագունդէն կրնանք վերանալ։ Ես կ'առաջարկեմ, որ հիմա վերացնենք, վերջացնենք, բայց հայաստանցին, եւ ինչու հայաստանցիին կը դպնամ կոր, ինքը պէտք է փոխուի առաջ։ Սփիւռքը վերջացած է, Սփիւռքը պիտի չի գոյատեւէ, քանի որ մենք Սփիւռքի մէջ ուրիշ հիւանդութիւն ունինք, անհատապաշտութիւն։ Հայերը ընդհանրապէս ունին ատիկա։ Վաղը եթէ Նիկոլ Փաշինեանը վերանայ, ԿԲ-ն գոյութիւն չունենար։ Վաղը Սերժ Սարգսեանը վերանայ, Հանրապետական կուսակցութիւնը գոյութիւն չունենար, քանի որ մենք անհատներ կը պաշտենք։ Ուստի Հայաստանի մէջն է, որ պէտք է բարելաւուինք։ Եւ ոչ թէ Հայաստանի մէջը պիտի բարելաւուինք, Երեւանի մէջը 25 յարկանի շէնքերը կը բարձրանայ կոր, Երեւանի մէջը էնջինիրական քաղաք կը սարքուի կոր, Երեւանի մէջը ճաշարաններ կը բացուի կոր։ Սրանք անցողական են։ Վաղը ամէնն ալ պիտի քանդուին։ Լիբանանի մէջն ալ բաւական շէնքեր բարձրացան եւ յետոյ պատերազմը եկաւ, քանդուեցաւ, քանի որ երկրագունդի տիրողը դոլարի շահն է։ Այդ մի քանի ընտանիքներ, որ երկրագունդը կը տիրապետեն, իրենց համար դրամ աշխատիլը։ Դուն եթէ աս բաժակը 100 դոլարի վաճառեցիր, վաղը կ'երթաս նորէն աս բաժակէն կը բերես 5 դոլարի եւ 100 դոլարի կը վաճառես։ Երկրագունդի այս մարդիկը, որ trillion dollars, Blackwell եւ այլն եւ այլն առեւտուրներ են անում, իրենց համար շատ յստակ է։ Հիմա միլիոնաւոր դոլարներ Երեւանի շինարարութեան մէջ կը ծախսուի կոր, առեւտուր կ'ըլլայ կոր, վաղը պատերազմ պիտի գայ Երեւանի մէջ, ատոնք ամէնը պիտի քանդուին, յետոյ ետ խաղաղութիւն պիտի գայ, նորէն պիտի կառուցեն եւ դրամ շահողը նոյն աղբիւրն է։